Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ veuˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka nehˉ 15 te leh 21 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw hui htaꞈ yaˇ paw piˇ shehˍ ma Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaˍ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ huiˉ maˬ Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ paw piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ paw la ve k'o, yaˇ paˍ paw la ve k'o, tiˇ pehˍ-oꞈ. Yaˇ miˇ paw la ve k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paw piˇ shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ huiˉ maˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ. Yawˇ hui yaˇ paw tuˬ ca kuˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, yaˇ paw g'a taˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yaˇ paw piˇ shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ la leh awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ. Yaˇ paw piˇ shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ nyi lonˉ te leh hk'e, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te chehˇ ve awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui haꞈ ve Nawˉ Paˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ maˇ k'oˆ le gaˬ la taˍ ve, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 15 leh 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngeh chaweh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, awˬ e htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi awˬ pon te chehˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Bon lawˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ k'ai laˇ ve, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ gaˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh, ngaˬ hui htaꞈ lawˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ e teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, Tawˆ k'ai ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve ka naˉ uiˍ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le awˬ lawn lonˉ teh taˍ le k'oˆ k'o hk'e, The power of a mother's voice le, kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ, tawˇ hkawˇ le, awˬ hkawˇ k'oˆ leh hk'e awˬ lawn lonˉ chi hk'e teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ oˬ ve a shuˍ awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ piˇ ve Moˉseˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ oˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Awˬ hoˉ te leh sheh k'ai kuiˬ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, Moˉseˍ aꞈ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui liꞈ teˇ hpaˍ ca bvuhꞈ ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ hoˉ awˬ lawn bvuhꞈ a k'oˆ laˇ k'o, a shuˍ tawˆ la le k'oˆ k'o, Moˉseˍ g'uˇ suhˍ tawˆ la ve le. Awˬ hoˉ te leh sheh k'ai paˍ k'oˆ ve, Moˉseˍ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, awˬ hoˉ te leh sheh k'ai taˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve k'o hk'e, tcuhˉ tcuhˉ maˇ mawˬ naˉ ne le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'e, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ maˇ cawˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ leh ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh ngeh chaweh ve hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaw chi teˇ taw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 1 te leh 2 awˬ hk'aw kaꞈ Moˉseˍ ve awˬ miˇ ma awˬ co-e hk'a gaˬ naˉ ne le. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi bon cuˇ yiˍ cawˬ kuiˬ, bon cuˇ yiˍ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo liberation theology k'oˆ ve le, ponˬ ve hpehˇ ve g'uiˬ law sha law awˬ lawn ngaˬ hui henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ law sha law chi htaꞈ 1960 hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ keu tawˆ la ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ yawˇ ve သမိုင်း hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ haˍ g'awˇ ve chaw, awˬ htaiˍ mvuh ve chaw, nehˬ ve chaw, hpu shi cawˬ ve chaw, maˇ cawˬ ve chaw leh awˬ hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ ve chaw, uˉ peunˍ paˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo hk'e fuiˍ pehˍ ve, nyiˇ ve baˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ la maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu dawˇ, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'o nyi k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ chi awˬ hk'e ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ awˉ lawˉ peuˉ te taˍ ve Liꞈ hpu dawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw a shu teˇ hpaˍ hpehꞈ law le k'o k'o, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ, maˇ oˬ ve k'o, ngaˬ hui maˇ oˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh Moˉseˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui dawˇ nyi ve htawˇ kaꞈ, uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ le, လွတ်မြောက်ခြင်း chi ve uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ te sheˍ htaˇ, awˬ e teˇ hpaˍ g'awˇ lawˉ peuˉ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw tawˆ k'ai ve liꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tawˆ k'ai ve liꞈ htaꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ aˬ ma k'oˆ le k'o k'o hk'e, The Story of Liberation k'oˆ ve le. Liberation, လွတ်မြောက်ခြင်း teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ te yaˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ dawˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, တာမန် le, ponˬ maˬ တာမန် ve မိဘ, တာမန်မိခင်, ngaˬ hui awˬ hoˉ te chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ chi htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu taw la k'o, yaˇ paw ma hpehꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve တာမန်မိခင်များ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ yawˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ pon yehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kanˉ htaꞈ te taˍ ve awˬ e teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaˇ g'aw k'ai ve awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ te yaˇ ve yaˇ miˇ awˬ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw lo, caˬ chi htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu taw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ yaˇ paw ma nyiˇ g'aˇ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ uiˍ la ve awˬ g'aˇ cawˬ la jaˇ leh awˬ hk'e dawˆ pehˍ tcuh ve, Liꞈ hpu taw hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ pehˍ tcuh ve k'oˆ ve Liꞈ hpu taw nyiˇ kaˬ cawˬ ve le. Liꞈ hpu awˬ piˍ k'o, yaꞈ shawˉ yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ htaˇ, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ pehˍ tcuh ve, oˇ htaˇ teˇ co e hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ca shawˍ k'o hk'e, fuiˍ pehˍ jaˇ ve yaˇ miˇ k'o awˬ htaiˍ nehˬ ve k'oˆ leh shawˍ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ co e hk'aw lo, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ k'o, chi teˇ hk'awˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'a k'oˆ ve k'o, chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်ခြင်း le, genocide k'oˆ ve chi ve kaꞈ တစိတ်တပိုင်း paˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ tawˍ daꞈ ve, jawˇmawˇ ve a mehˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ hk'e tawˍ daꞈ haˉ leh awˬ hk'e ga piˇ taˍ ve awˬ e nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yeuˉ nehˇ ve awˬ meh awˬ hk'e Shiˍhpraˆ leh Puˉaˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ meh hk'aw k'oˆ ciˇ tcuh maˇ meh mawˬ le. Shiˍhpraˆ k'o yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ tuˬ cawˬ le. Ngaˬ hui dawˬ mehˉ le ve awˬ hawehˍ ma ehˉ le. Yaꞈ g'oˍ lo ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ yaˇ miˇ ehˉ tuˬ Shiˍhpraˆ meh ve mawˬ ve awˬ kaw nuˇ k'o, ngaˬ g'a kaˇ ve jaw ve hk'aw k'o ciˇ tcuh maˇ kaˇ jaw neˇ ve Puˉaˍ k'oˆ ve kaꞈ naˉ nehˬ le. Ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ yawˇ hui nehˇ htaꞈ tawˇ piˇ a ve le, maˇ g'a te k'oˆ a ve, chi yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ, yaˇ paˍ paw la k'o g'a dawˆ pehˍ piˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve kaꞈ yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e maˇ te, jawˇmawˇ ve a mehˆ htaꞈ le maˇ na ve yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e k'o hk'e kawˆ leh awˬ hk'e na kaꞈ na tuˬ yoˬ naˉ nehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ hkawˇ maˇ na, maˇ pa taw le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ e nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui ponˬ leuˉ haˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ kuˬ piˇ ve, aˬ ma pa taw nawˬ hui nehˬ Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ dawˆ pehˍ piˇ le k'o k'o, yawˇ hui maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yaˇ paw g'a peuˬ le. Yawˇ ve tawˇ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hkawˇ chi yawˇ hui nehˬ kaꞈ maˇ heuˆ ve hk'e le, oˇ pawˆ ve chaw kaꞈ maˇ heuˆ na, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve yawˇ hui ve awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e ponˬ ve hpehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ huiˉ neˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ la ve. Oˇ htaˇ teˇ co e awˬ yanˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ maˬ lo yaꞈ nyi hk'a, yaꞈ nyi kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ e nyiˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ neˇ ve awˬ hkawˇ chaw jawˇmawˇ ve aˬ meˆ leh a ciˉ maˇ na mehˆ tiˉ tiˉ caˆ caˆ shaˆ ceˬ ve awˬ e nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ neˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ pa taw, yawˇ huiˉ neˇ ve awˬ hkawˇ chaw cawˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, a shaꞈ g'a ponˬ taˉ ve, a shaꞈ maˇ chaweh kaꞈ g'a ponˬ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ awˉ lawˉ peu te shehˍ ma lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ chi htaˇ, ponˬ ve hpehˇ ve g'uiˬ law sha law k'oˆ ve teˇ k'awˇ ha hkawꞈ chi hk'awꞈ htaˇ tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chi nyaˇ chaw g'uiˬ law sha law chi maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o a shuˍ le k'oˆ k'o hk'e, Moˉseˍ ve awˬ e, Moˉseˍ ve awˬ e chaw မျှော်လင့်ခြင်းက ကြောက်ရွံ့ခြင်းထက် ကြီးမားတဲ့မိခင် yawˇ yaˇ awˬ hk'oˆ dawˇ law a ve k'oˆ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve aˬ taˇ si aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve ce le. Awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ awˬ hk'oˆ dawˇ law ve dawˇ law kuiˬ chi hk'e aˬ htoꞈ ma aˬ taˇ si cawˬ kaꞈ maˇ kawˆ naˉ ne le. Chi hk'e cawˇ cawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve, dawˇ law ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaˇ ehˉ htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ gaˇ htaꞈ pa taw, yaˇ chi htaꞈ uiˍ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e te faˉ tuˬ ve, yawˇ dawˇ nyi ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve le. Haꞈ shaˉ g'a ve awˬ yanˇ k'o yawˇ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ leh maˇ haꞈ shaˉ la g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ nyi ve awˬ yaˇ paˍ chi htaꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve iˉ kaˆ hehˉ ve laˬ kuiˬ hk'aw ca teh piˇ k'o lehˬ, yaˇ paˍ chi daꞈ puiˉ jaˇ htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi lehˬ yawˇ yaˇ htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ laˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ law ve chi awˬ hk'e, teˇ ha yaꞈ hk'aiˍ nawˉ မျှော်လင့်ချက် cawˬ laˇ k'o kaꞈ maˇ cawˬ naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law ve hk'e le, yawˇ te haˆ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, အကြမ်းဖက်မှု leh nyiˇ ve baˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ e teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e power le kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ dawˇ law ve awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e le, tawˍ ve tsuhˇ ve kawˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ dawˇ law leh yawˇ hui dawˇ law chehˇ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, chi ve lehˬ kanˇ paˆ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Shaˉ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e jawˇmawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ miˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ haˆ ve le, Eˍpaˍraˍ awˬ hk'aw ve chaw hpfuhˆ ma hk'e hk'e k'o kaꞈ hpehꞈ ve naˉ ne le. Awˬ pa hkawˇ kaꞈ maˇ na, yawˇ te haˆ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ponˬ tawˆ e tuˬ ve chi awˬ hk'e, jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ yuˬ k'ai leh kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ sheˍ ve k'oˆ leh, yawˇ hui ve chaw ceuˬ aꞈ, yawˇ hui chaw ceuˬ kawˆ jaˇ ve chaw aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ mvuh piˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, yoˬ law le k'o k'o Maryˇ aꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ viˉ ma, awˬ viˉ ma leh awˬ e ve dawˇ law kuiˬ, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi paˍ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve, yawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, yaˇ paˍ chi htaꞈ cuˉ taw tuˬ ve yawˇ g'a ca, yawˇ ca kuiˬ laˇ k'oˆ leh, vaꞈ a leh le awˬ nyi paˍ ehˉ lo de hk'aw lo shi peu taˍ leh, cuˉ taw piˇ tuˬ ve kaꞈ yawˇ ca laˇ. K'o haˆ yaw haˆ ve awˬ viˉ ma le. Awˬ viˉ ma htaꞈ pa taw kaꞈ Moˉseˍ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ ve haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ ve maˇ g'a luˬ maˇ g'a shoˆ tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ ve htaꞈ pa taw, Moˉseˍ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ziˇhpaˇraˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Moˉseˍ ve awˬ miˇ ma. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 24 leh 26 awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn chaw a ciˉ ceh teˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ te taˍ ve kanˉ chi awˬ htehꞈ awˬ teˇ co-e Moˉseˍ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha dawˆ pehˍ yuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi aˉ htoꞈ yuˬ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ guiˬ meuˇ shoˍ leh hk'e awˬ g'aˇ sheˍ ve hkui sheh htaꞈ ca htawˇ piˇ ve. Moˉseˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha beuꞈ ve chaw, Moˉseˍ chi yaˇ paˍ cawˬ kaꞈ awˬ guiˬ meuˇ maˇ shoˍ piˇ leh naˉ neˬ le, oˇ htaˇ teˇ co-e k'o k'o chi bon liˇ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve naˉ. Chi pa taw chi ve htaꞈ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve Ziˇhpoˇraˆ chi awˬ hk'e, a shu teˇ g'aˇ ve ခွင့်ပြုချက် kaꞈ yawˇ maˇ yuˬ naˉ neˬ le, awˬ hpawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na. Hk'e te piˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi Moˉseˍ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw ve yaˇ miˇ awˬ e chi teˇ hpaˍ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ te leh oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peu ve Moˉseˍ htaꞈ yuˬ tu piˇ ve chiˇ tu piˇ shehˍ ve, chiˇ tu piˇ shehˍ ve, piˇ shehˍ ma awˬ e teˇ hpaˍ awˬ e teˇ moˍ lonˉ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shiˉhpaˇraˆ leh Puˉaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi k'o kaꞈ, jawˇmawˇ te tcuh ve htaꞈ maˇ te leh, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ ponˬ piˇ ve, awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma kawˆ toꞈ uiˍ ve kaꞈ ca htaꞈ maˇ g'a law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇhkeˍbehˆ k'o kaꞈ, awˬ e teˇ g'aˇ k'o lo yuˬ law k'o kaꞈ, awˬ e teˇ g'aˇ leh geh lo dawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma a taˇ siˉ cawˬ kehˬ a piˇ. Yawˇ dawˇ law kuiˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ neˬ le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇriˆ aꞈ geh yuˬ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ga daꞈ ve haꞈ k'aˉ daꞈ ve loˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ haˆ ve le tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ kawˆ ve hk'aw haꞈ haˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ haˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ geh law k'o, jawˇmawˇ yaˇ miˇ htehꞈ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ pa te a ve kanˉ kaꞈ tawˍ taˍ haˆ ve, oˇ htaˇ teˇ co-e k'o haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chaw ca dawˇ nyi leh kaꞈ, dawˇ nyi maˇ keunˍ ve, dawˇ nyi maˇ hpehꞈ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ e ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma yuˬ law k'o kaꞈ, Moˉseˍ ve awˬ miˇ ma yuˬ law k'o kaꞈ, awˬ hpawˇ ve a shaꞈ htaꞈ leh a shaꞈ ponˬ piˇ taˉ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Mehˇriˆ aꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ lo awˉ lawˉ peu ve awˬ hoˉ te shehˍ ma hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ, a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon tawˇ yaw haˆ ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw hk'e hk'aˬ hk'e le ve aꞈ tawˍ daꞈ ve le k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ ve a meˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui geh lo laꞈ caˉ cawˬ laˇ, laꞈ caˉ maˇ cawˬ. Kanˇ paˆ cawˬ laˇ k'o kaꞈ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Hk'e k'o hk'e yawˇ hui hk'e aˉ yaˇ uiˍ ve chaw laˇ k'o kaꞈ hk'e cawˬ maˇ heˆ le, hk'e cawˬ awˬ htaiˍ mvuh k'oˆ g'a yaw g'a ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui geh chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ haˆ kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ cawˬ k'o lehˬ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ taˉ k'o lehˬ, Moˉseˍ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ le. Peuˬ k'o hk'e tawˆ k'ai ve liꞈ kaꞈ maˇ cawˬ naˍ kaꞈ maˇ sheˍ le. Chi ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ chi teˇ moˍ maˇ cawˬ k'o lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ taˍ tehꞈ ngaˬ chi hk'e nyi mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ chi htaꞈ te tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peu teˇ taw G'uiˬsha chaw awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ e shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve k'o le, ngaˬ e chi ngaˬ awˬ hk'oˆ lo tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yehˇ la taˇ jawˬ ve yoˬ le. Liꞈ ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ peuˬ taˍ ve ngaˬ hui 2001 hk'awꞈ MIT lo loꞈ e ve weˬ hkweˆ k'oˆ ve awˬ hk'e haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Oˇ htaˇ chaw shehˆ awˇ ha hpiˍ ve hiˉ chi g'aˇ yuˬ ve k'oˆ ve le. Liꞈ ca hpiˍ teˇ shawˉ gaˬ leh, ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ lonˉ kaꞈ chi hui k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ca hpiˍ la ve chaw meh shaˍ laꞈ lonˉ de de lawˬ k'oˆ le, ngaˬ hk'e le Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw ve chaw cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ naˉ hk'e kaꞈ laꞈ sheh g'aw g'a ve yoˬ le. G'a ehˉ k'oˆ piˇ ve, A lo, shu ca hpeꞈ la ve chaw saˍ laꞈ lonˉ teˇ teˇ lawˬ, saˍ laꞈ ma teˇ teˇ lonˉ teˇ teˇ lawˬ, ngaˬ tuˉ paˇ maˇ paˇ naˍ maˇ shiˍ mehˍ, ngaˬ hpeꞈ tuˉ hpeꞈ a ve k'oˆ leh, a lo hpeꞈ ve nawˬ kanˉ yoˬ hk'a peu-eˬ, hpeꞈ ve awˬ chaw nawˬ kanˉ yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ naˉ nehˬ leh nawˬ kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hkawˇ chaw, ngaˬ hui yaꞈ nyi liꞈ henˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ paˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ e ve awˬ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve kaꞈ yawˇ k'oˆ jaw ve le. Hk'aˬ hk'e htaˇ le k'o, teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e tzuhˬ bvuhˆ leh awˬ hk'e naˆ taˆ leh oˇ teˇ g'aˇ yawˇ ca bawˆ pehˍ k'o, yawˇ beuꞈ jaˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh nawˬ e chi g'awˬ g'uiˇ k'ai leh oˇ naˆ kaꞈ g'awˬ yuˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ tcuhˆ yuˬ a leh nawˬ chi hk'e te k'o nawˬ chaw dawˆ pehˍ paˍ hpehꞈ ve nawˬ maˇ kawˆ laˇ k'oˆ leh, k'oˆ a leh oˇ hpaˇ chi kaꞈ na e ve ceˇ k'oˆ leh, ngaˬ pa k'oˆ leh yawˇ lehˬ te a haˆ ce hawˉ hk'aˆ paˍ shu bvuhˆ kaꞈ bvuhˆ a leh naˆ kaꞈ taˆ a ve a kaꞈ hk'e te k'oˆ haˆ ve nawˬ e chi k'oˆ la ve naˉ nehˬ le. Hk'aw lo teˇ pawˆ lo k'o pa vaˇ pa liˇ bon pawehˇ htaˇ yoˬ le. Oˇ htaˇ chi pa liˇ hk'aˆ lo bon pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, fa la leh hk'aˆ hk'aw loꞈ e tuˬ chi oˇ teˇ hkui tcuh cawˬ a kaꞈ teˇ hk'aˇ, kaˇ jehˇ aˉ tcuh ve k'oˆ leh kaˇ tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ k'o shoˍ shaꞈ jaˇ taˍ pa taw, chi taˇ a ma piˇ taˍ naˍ cawˬ la le k'o k'o, oˇ kaˬ lo shaw a ve paˍ liˇ chi awˬ hk'e kaˇ maˇ loꞈ e tcuh mehˍ mawˇ k'oˆ taˆ a ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'aˆ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve haˍ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ e chi k'ai leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, paˍ liˇ ve aˉ poꞈ kaꞈ hk'e te tcuhˆ g'a leh, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hk'aˆ hk'aw vuiˇ jaˇ ve, nawˬ maˇ k'ai tcuh laˇ k'o, maˇ hpehꞈ g'a k'ai tcuh ve, k'ai k'o k'awꞈ tawˆ la tcuh. Yawˇ a maˇ hkanˍ ve k'oˆ leh hk'e oˇ paˍ liˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ ho k'o naˉ, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ e teˇ hpaˍ geh chi awˬ hk'e loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ teˇ nyi le le yaw chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui bon naꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ aˉ yaˇ maˇ g'a kaꞈ ve aˉ hk'aw lo a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ a leh bon lawˬ piˇ bon naꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ e teˇ hpaˍ kanˇ paˆ chi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw hk'a leh yehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi taw teˇ cawˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ le, awˬ e teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ hkawˇ, nyi ma hk'aw tawˆ la ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ saˉ chehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw kanˇ puiˉ tuˬ loˍ awˬ lawn k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ pa awˬ e chaw dawˇ haˍ jaˇ leh hk'e maˍ ve sheˆ ve hkawˇ yaˇ k'o hk'e, tcuh tcuh yeˇ maˇ teh naˉ ne le. Awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve yaˇ teˇ g'aˇ chi ve, yawˇ ve k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ le le chi awˬ hk'e awˬ miˬ mvuhˇ tiˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ e ve hkawˇ htaꞈ na leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'e, yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ miˬ mvuhˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ e ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ na ve awˬ hk'aw lo awˬ miˬ ve yaꞈ k'aw lo k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ mawˬ le awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ hk'a leh na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ e geh ve haꞈ ve hkawˇ ceh tiˉ na ve maˇ heˆ le. Awˬ e teˇ g'aˇ geh ve yawˇ ve hkanˍ caˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve le, လူမှုရေး ဘာသာရေး hk'a peu-eˬ naˉ ne le, yawˇ geh nyi ma hk'aw hpehꞈ chehˇ ve hkanˍ caˇ chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kanˇ puiˉ tuˬ loˍ ve ceˇ. A ma pa taw le k'oˆ k'o hk'e, awˬ e teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, a nyiˇ kaˆ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e a shu hpehꞈ le k'oˆ k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, awˬ e ve haꞈ hkawˇ ceh kanˇ ve maˇ heˆ leh, awˬ e nyi laˇ ve awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ kaꞈ nyi ve ceh kaꞈ, awˬ e ve awˬ hkawˇ htaꞈ kanˇ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ponˬ ve hpehˇ ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve awˬ e teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ cawˬ ve, hpaˍ g'aꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ teˇ nyi le le yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui haꞈ shaˉ piˇ ve maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh maˍ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve law, k'oˆ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ zuhˬ chaweh g'a chehˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ miˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ na veuˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve aˬ nyi kaˆ song chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw, awˬ e teˇ hpaˍ ve hkanˍ caˇ ve chehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ hkawˇ, haꞈ hkawˇ, na sha hkawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a lehˬ na ve awˬ hk'aw lo, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh co co naꞈ piˇ sheˍ.